Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн сихоры хӕрд скъолаты цӕттӕ кӕндзысты лӕвар. Цӕгат Ирыстоны лӕвар тӕвд хӕринаг дӕтдзысты 40 000 скъоладзауӕй фылдӕрӕн. Скъоладзаутӕн аходӕн хӕрын кӕныны тыххӕй хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ. Фӕбӕрӕг ӕй кодта федералон ӕмбырдмӕ ӕрвылазон ныстуаны. Паддзахадон Думӕмӕ ацы хъӕппӕрис бахастой фыццӕгӕм февралы. Уый хыгъд ма бахӕс кодтой комбинатты куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ фылдӕр ӕргом раздахын. Цалдӕр регионы программӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты ацы аз фыццӕгӕм сентябры. Уыдоны хсӕн нӕ республикӕ дӕр. Ахуырдзаутӕн лӕварӕй тӕвдхӕринаг хӕрын кӕныны тыххӕй закъон сӕххӕст кӕнынӕн Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодтой 161 милуан сомы субсиди. Регионалон бюджетӕй та хардзгонд ӕрцӕудзӕн 12 милуаны. Совместно с Роспотребнадзором. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы кусӕг къорд ныртӕккӕ архайы сӕрмагонд меню саразыныл. Скъолаты аходӕн кӕныны хъуыддагӕн дзуапп дӕтдзӕн профилон министрад. Хойраджы хӕрзхъӕддзинадмӕ здӕхт цӕудзӕн уӕлдай ӕргом. Горӕт ӕмӕ хъӕуты скъолаты сывӕллӕттӕ хъуамӕ хӕрой пайда ӕмӕ хӕрзад хӕринаг.